Om Shanti. 27th of March 2025 ni phrang ni murli. Om Shanti. BapDada Madhuban. Dini murli ni graobono ha thidu, खिवैया आया है तुम्हारी नैया पार लगाने। खिवैया आया है तुम्हारी नैया पार लगाने। तुम बाप से सच्ची होकर रहो तो नैया हिलेगी डुलेगी, लेकिन डूब नहीं सकती। तुम बाप से सच्चे होकर रहो तो नैया हिलेगी डुलेगी, लेकिन डूब नहीं सकती। Shiv Baba duha masi khiwaiya, mane boatman, rungjaoyaba jahi, runglahi ebo mulug ha gasing phaikhane. Jing ansarao khe narsi phrang gibin nar ha langphinmani khlaihi. Odebani jarni baoma khe gibi khlaihi dengma. Ragao ragao dongmane. Brahman ansarao ni rungla khisa maoma sene. Brahman ansarao ni rung mane Brahman ansarao ni baoma khisa daokhu daokhlai jama se. Niya khabo glikbala gliknang niyane. Dinini murli ni question. बाप की याद बच्चों को यथार्थ न रहने का मुख्य कारण क्या है? Baba khe wainsusonghi dongsong phuyabani, ba completely hamsi khlai wainsohi dongsong phuyabani nadi graothai dong ne, nadi reason dong, na jabani ansarao Baba khe completely wainsusonghi dongphuyaba? Answer thidu, साकार में आते आते भूल गए हैं कि हम आत्मा निराकार है और हमारा बाप भी निराकार है। साकार होने के कारण साकार की याद सहज आ जाती है। देही अभिमानी बन अपने को बिंदी समझ बाप को याद करना, इसी में ही मेहनत है। साकार में आते आते भूल गए हैं कि हम आत्मा निराकार है। Answer thidu, ansarao na jabani Baba khe completely wainsusonghi dongphuyaba, boni graothai jakha. Sakar mane jing ebo corporeal form ha, mane basao ha donghi donghi, atma basao ha donghi donghi, mane masi basao thilanglakhani gibin basao ha gasing phindu. Ode jahi jahi mane basao masi yakhona masi slaihi slaihi basao ha dongba khe baisilanglakha. Jar khe masi basao se baosiba, atma se thihi baoya hane. Atma ba bisai baohi baoya langlakha. Odebani dara jang jar khe basao se baophaiban dara jang Baba khe hamsi wainsusonghi dongphuyabane. Jini baoma atma gede thangyahi, ba soul gede thangyahi, basao gede thangdao langlaba. देही अभिमानी बन अपने को बिंदी समझ बाप को याद करना, इसी में ही मेहनत है। Dehi abhimani, soul conscious stage ha dongphuyaba, jar khe masi atma se bindi se baohi blaolangbani dara jang ning ansarao Baba khe wainsoba ha bol nangba sene. Dinini murli ni phrang baoma ha khakuginyaba essence. Point number 1, ऐसा कोई कर्म नहीं करना है जो बाप द्वारा भक्त का टाइटल मिले। पैगंबर बन सबको बाप और वर्से को याद करने का पैगाम देना है। Eleiyaba musi khalibo jing khusi dangya mane Baba jang jing bhakt se ba devotee se, olaba title khe maya gothai dongphalangmane. Masi pegambar jahi, mane messenger jahi, Baba odehe boni khasaoma khe wainsohi, Baba khe baomaha denghi, ebo message khe khrip nebo riphalangma. Point number 2, इस पुरानी दुनिया में कोई चैन नहीं है। ये छी छी दुनिया है, इसे भूलते जाना है। घर की याद के साथ साथ पावन बनने के लिए बाप को भी जरूर याद करना है। Ebo gajam muluk khe blaophalangma. इस पुरानी दुनिया में कोई चैन नहीं है। Baba thidu, ebo gajam muluk ha musi khajama girine, musi rigibi. Odebani, ebo gajam muluk khe blaophalangnang, thikhala jini buddhi rgaophalangnang ne. Ode jini baoma Baban gede connect khlaihi dengphunang. घर की याद के साथ साथ पावन बनने के लिए बाप को भी जरूर याद करना है। Jani atmani dongthani Shanti Dham khe wainsomane, ode Shanti Dham khe wainsoma lugu lugu ha gathar jahi dongma, Baba khe wainsosonghi dongma. Dinini murli ni khasaoma. प्रवृत्ति में रहते पर वृत्ति में रहने वाले निरंतर योगी भव। प्रवृत्ति में रहते पर वृत्ति में रहने वाले निरंतर योगी भव। Nokhorni subung jang dongbaha, jarni attitude khe elei guju dengmane, jarni attitude khe elei guju dengkha thikhala, jing constant yogi ba nirantar yogi jahi dongphuna. निरंतर योगी बनने का सहज साधन है प्रवृत्ति में रहते पर वृत्ति में रहना। Nokhorni subung jang dongbaha, ba family ha dongbaha, lailolo khlaihi, bo dara disa nadi thikhala Baba thiridu, jarni attitude khe guju dengmane. पर वृत्ति अर्थात आत्मिक रूप। पर वृत्ति, jarni attitude khe bede guju dengma thikhala Baba thidu, masi jar khe atma baohi dongphalangma. जो आत्मिक रूप में स्थित रहता है, वो सदा न्यारा और बाप का प्यारा बन जाता है। Sere jar khe masi atma se baohi dongdu, oleiyaba ansarao jangsi khlaihi detach jahi dongphudu ne. कुछ भी करेगा, लेकिन ये महसूस होगा जैसे काम नहीं किया है, लेकिन खेल किया है। Asaba khusi danglakhabo, bo lailolo khlaihi dangphuma. Sainso danghi dongkha thikhabo, himsining bo lengjaoyama. Masi game lai baohi dongphalangmane. Khusi niya game se baohi jarni khusi khe dangphalangma. तो प्रवृत्ति में रहते आत्मिक रूप में रहने से सब खेल की तरह सहज अनुभव होगा। Baba ansarao khe thidu, nokhor ha dongbaha asaba khusi dangkhabo, bo khe game lai dangphalangmane. Olei thikhala lailolo rijingthithi experience japhunang. बंधन नहीं लगाना। Asaba khusi khe dangla, ba asaba hainghabo dongla ne. Oraha musi bondage gasing phainang niya, light khlaihi dongphunang ne. सिर्फ स्नेह और सहयोग के साथ शक्ति की एडिशन करो तो हाई जंप लगा लेंगे। सिर्फ स्नेह और सहयोग। Baomani hamjaoma ode juruma khe riphalangmane. Ode boni lugu ha baoma ha bisle shakti dong bo khe juphama. Hamjaoma juruma ni lugu ha shakti khe bo add khlaiphama, juphama. Ule thikhala, high jump lahi, asba situation phang jing lai phunang ne. Dinini murli ni slogan, बुद्धि की महीनता अथवा आत्मा का हल्कापन ही ब्राह्मण जीवन की पर्सनैलिटी है। बुद्धि की महीनता अथवा आत्मा का हल्कापन ही ब्राह्मण जीवन की पर्सनैलिटी है। Jarni buddhi khe refine slamba, odehe jarni atma khe rijing thithi dengba, boni Brahman life ni personality ne. Brahman life ni personality jakha light jahi dongba, buddhi khe refine khlaihi dengphuba. Thikhala dinini murli ni hisab ha gibi jahi dongma, hamba manners khe phunu phuma, jar khe masi misi se, shaktisali se, masi tigress se ba tiger se baohi dongphalangmane. Shiv Baba bo masi powerful tiger se, boni ansarao bo tiger se baohi dongphalangma. Bo baoma ba bo bol baoma ha bede gasing phainang Baba thidu. Gibi jahi dongmane. Baoma bising ha gibi truthful jahi dongdu thikhala, shakti la aslai thikhabo maiphalangnang thi ansarao khe sibringdu. Om Shanti.